You know how it is. Tenía una nena y ahora tengo dos. Tremendo problema tiene Charlie yo. Ay, aquí la cuenta no pago yo. Tremendo problema tiene Charlie yo. La varita San José todos los años florece. Tremendo problema tiene Charlie yo. Y la vergüenza de los hombres, ¿dónde está que no aparece? Voy para allá. Ave María. Tremendo problema tiene Charlie yo. Cinco sentidos tenemos, cinco sentidos usamos. Tremendo problema tiene Charlie yo. Cinco sentidos perdemos cuando nos enamoramos. Tremendo problema tiene Charlie yo. Cha, cha, bonco. Que sois de aquí? Sois de Coruña? De que zona? Tener novia, pasar por teléfono. No sé por qué, pero si preguntan, bebé, diré que En ti no te confía, nadie va a enterarse. Guardé con otro nombre tu tel. Nadie puede saber, nadie puede saber lo que esta noche hagamos los dos, nadie lo puede. Por la neta no sé. El que te gusta. Porque gusta, por exemplo. Bailando está bien pegada, estamos fundiendo. Pensaba que era unha cámara, yo. De onde sois? De Vigo. Ah, de Vigo, vale. Vale. No, de todos lados. Cerca de Ferrol, de Pontedeume. Vale, vale. De onde sois? De onde sois? De onde sois? De onde es? De Perú. Vale. De onde sois? De onde sois? De Buenos Aires, Argentina. One, two, oke, ya, i, empat, ya. Ya, oke. De Malpica. Oh. Ostia, logo saí na tele. É a primeira vez que venís? No, No. cliente habitual. De onde sois? Eh? De Santander. Ah, muy bien. De onde sois? De onde sois? Ah, sois de aquí vale. Eliminación. La. Pa TikTok, ¿no? De onde sois? Del Bierzo. De Bierzo. De onde sois? De onde sois? De muchos sitios. Más ou menos, a ver, decidme. Pues mira, somos catalanes, de Palencia. Palencia. ¿Pero esto qué es? ¿Un vídeo para Valencia y Coruña. De onde sois? Colombia. De Colombia. Ah, muy bien. Colombia y gallega. El Luar. Van a salir el Luar. De onde sois? De onde sois? ¿De dónde somos? Del Bierzo, del Bierzo, de Coruña. Sois de Coruña? Мама, привет! Mamá, te amo. Mamá, es de televisión. Adri. Difícil chegar pola playa, pero temos que ir por arriba, por Paquete, claro. Pero estos touriñanes somos el segundo primo meu. En distintos barrios de la ciudad hai unha temperatura diferente, cada barrio hai unha temperatura diferente. Mais, además, toda a playa e muitos barrios. Temos xa varios barrios que tuvimos que cortar o tráfico totalmente porque xa non cabía máis. Claro, isto cada vez está medrando máis, sobre todo nos barrios. Sí, cada vez máis en San Xoán, aparte de que sempre empezou nos barrios, pasou a praia e ahora a praia se está mantendo, pero os barrios están volvendo a perder mucho. En feito hoxe, ás 8 da mañá tiñamos 654 pasarelas solicitadas por registro de concello. Cada vez máis difícil tamén o voso operativo. Bueno, cada vez nos lo ponen máis complicado, máis xente que temos que meter, e estamos traballando ao longo do día máis de 600 personas no operativo de Como se Bueno, pois cada ano que. Están botando mellor, se está dando competitividade, e bueno, de momento hasta ahora se van comportando. Xa veremos ás 4 da mañá como vai a cosa, pero bueno, A noite máis bonita do ano para ti. Bueno, non sei se é máis bonita, pero ademais responsabilidade. Pasarela e agora estou nunha zona VIP. Aquí onde estou eu é desde onde van facer todo o operativo os bombeiros, onde vai haber incluso xogadores do Deportivo da Coruña vendo a cacharela, vendo esta falla que temos aquí brutal, o acendido en vivo, en directo, aquí diante de todos, e nós temos aquí o xefe de bombeiros, temos aquí a Carlos Touriñán, que de feito tes nome incluso de artista. Bueno, sí, por lo menos parecido a uno. E ti estás montando todo este operativo que nos contaba que canta xente hai hoxe aquí na Coruña, Carlos. Bueno, entre barrios e demás pasamos a Cantas máis co ano pasado? Unhas 20, 30 mil máis co ano pasado. Esto como siga así non imos ter cidade pa tanta xente. A verdad que non. E o operativo que montades como é? Bueno, é un operativo de máis de 600 personas ao longo de todo o día, que está teletraballando e que ahora en estes momentos estamos con casi todo o mundo traballando hasta as 7, 8 da mañá que estaremos todos por aquí e polo barrio. Estades xa a tope e de feito agora quedan escasos minutos. Canto nos queda agora mismo para este acendido da falla, Carlos? Que te leva o cronómetro? Ás 12 en punto empezará o encendido por parte dos equipos da cidade e encenderán a falla ás 12 en punto. Estamos falando de que quedan minutos daquela, é o momento de máxima tensión no que vos estades traballando arreo, porque ides botar auga todo desde aquí. Todo desde aquí para protexer ao público e protexer que todas as chavalistas que salgan da falla non lle den ao público e non vayan a ningún tipo de dos árboles, a nada, para protexer todo. E mesmo temo que imos ter por aquí xogadores do Deportivo que hai que defender o grupo que ano que vén lle caña. Bueno, hai que defender a todos, a todos os deportistas da cidade, os do Deportivo, como non, a todos. Aí está, pois estas palabras do xefe de seguridade aquí que nos está protexendo a todos, compañeiros. E nós aquí seguimos coa xente, seguimos os super encantados, mirade como saludan desde aquí, amigos, seguimos de preto. Estamos a nada de que acendan a falla, amigos. Daquela, nun anaquiño, xa nos vemos aquí, cos fogos de artificiais e coa falla, amigos. Aquí! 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 Sacamos aquí unha sandaliña, parece, sí. Un pouco máis abaixo. Primeiro vale pa él, ti fala pa min, vale? A ver, que é o que máis che gusta do San Xoán? O churrasco. O churrasco. E de todo esto que ves aquí, que tal a xente? Portouse ben? Sí. Sí? Sí, bastante ben. A ver, que fixeche ti? Fuimos a dar unha vuelta con mi amiga Daniela y bueno, cenamos y eso. E que comiste, de sardiñas ou que? No, tomé churrasco con pan y jamón. É o que máis che gusta a ti? Sí. O churrasco. E daquela, esto que foi? O pai, entendo, non? O pai dela. A ver, vouche preguntar, vale? Este, a ver, veña, que vos pregunto vos os dous. Veña, dalle. Ti por que dirías que este é o mellor San Xoán que hai en Galicia? Porque son da Coruña, sin duda. E non sei, imagino que polas praias, non sei, o ambiente é único sempre esta noite, non? Sabes que din que hai 200.000 personas aquí. Que che parece? Parécenche moitas, poucas, como o ves? Me parecen poucas, porque estarían todas vendo o Liceo que justamente hoxe perdeu a Liga. Pero home, me cago en tal. Pero temos moito que celebrar aínda así este ano, eh? O Depor, o Básquet Coruña, pero bueno, o Liceo. A ver, vamos a meterlle un pouco de alegría daquela tía, non sigues pensando no Deportivo? Do Básquet Coruña, o Básquet Coruña foi bárbaro. Bárbaro. A remontada épica. Sí, eu soy Team Pacheco. Team Pacheco, aí. El mejor. Eso es, moi ben, moi ben. Abrazo, despois irá, mañán, vale. Aquí. Otra. Métete por aí. Ahí. Atrás. Vale, ahora atrás. Sí. Venga, voy. Cuidado, cuidado. Sí, cogemos. Atrás, para atrás, para atrás. ¿Qué coge? A ver. Ella y yo, venga. Cuidado, cuidado. ¿Estás? Vale. Preparada? Vamos, feliz al sol, venga fora, va. Ahí va. Guau. Ah, xa ia. Si quieres tú bailarlo, si quieres vacilarlo, si quieres tú bailarlo, si quieres vacilarlo. Ahorita te lo enseño, atento a lo que hago. Ahorita te lo enseño, atento a lo que hago. Las 3, las 9, las 6, las 12, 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 las 3, las 9, las 6, las 12. Ay, mami, ay, qué alegría, cuando bailas siempre nos con armonía. Ay, mami, ay, qué alegría. El baile del reloj. Está bien. Ahora, que se está grabando. Si quieres probar el baile del reloj, ahorita te lo enseño. Las 9, las 6, las 12, las 3, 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 las 9, las 6, las 12. Creció la milpa con la lluvia en el potrero. Y a las palomas van volando al pedregal. Poquitos toros llevan hoy al coleadero. Qué buen caballo va montando el caporal. Ya las campanas de la iglesia están tocando. Todos los fieles se. En una choza muy humilde llora un niño. Las mujeres se aconsejan y se van. Solo su madre lo consuela con cariño. Mirando al cielo llora. De cuando el cielo llega. En esas palmitas que estamos de fiesta. Tú querías que te dejara de querer y lo has conseguido. Después de pasarme las noches enteras llorando por ti. Qué ingrata, que después de haberte dado lo más bello de mi vida, no quieras saber más de mí. Yo no sé si te olvidaste ya de mí, probablemente fue tan poco tu cariño que ahora que tienes, pero no me pidas que te vaya a olvidar. Es imposible, porque es más fácil que te vuelva yo a querer, chiquitita, a que te olvides. Yo no sé si te olvidaste ya de mí, probablemente. Falta de sardinas. Vanessa, la de Mili, para a Televisión de Galicia. Podedes moveros, eh? Hola. Hola. Outro día. Porque el verano Mi amor, caliente.